Ma Resuli Cemazun. Xaşkunuri vore, Ǩvari Memetinaşi monta vore. Temmuzun 7'sinde deviini. 1969'de deviini. Fabrika viçalişam. Melyati çay fabrika viçalişam. 28 sene diçodu. Ju tzana daa miğun emeklişa. Kişisti İstanbuli vire. Ayakkabı mesleği şkimon, imalati. Bazik vulu, 2 ay, 3 ay kodopxutu, komovulu. Noğay vot, noğay pxet işte. Aynı hayat dişo devam ede. Vor si. Nak diini, si na diini zamanis mik muya ikumt̆u çoyişi doloxe, muç̌e sǩudut̆es, muya ikumt̆u? Ma deviinisiz him zamani xastanetu. Xastanetu him zamani. Anneşkimik na mitzu. Xastanetu. Çoyişi de bepe kotes. Ama ma him bebeluği va bzir yani. Ha, him zamani va bziri ma. Ebeluği zamani va bziri. Ama çok eski yani, bak, 51 yaşında devi işte. Çoyu eski şerbeti yaşamışım. Ma zaten şkimi dulya xazimaen, eski yaşlı ǩoçepe voxaparapam. Eskide muya iyetu. Ham mişi muya muşon, him ham mişi miyon. Eskide muya iyetu. Hini vilagidamtit, vixapatit ituli. Eski zamani ǩat̆a akşami komşuluşe vuluti, doxunuşa. Akşam hik, akşam hik. İ gale dopxeduti. Eski şey boxaba xazimaetu ma. Berepe ort̆es, ibit̆iti? Ort̆es. Eskide şkuni zamani zo kuku vibit̆it. Kuku tzomea, kuku, seyis. Devipuletit. Eski zamani çayluğepeti yüksek ort̆u imtos. Devipuletit çayluği doloxe. Tzopi nobeti na it̆ut̆e zo imoro, şkum goruman. Ma na bzira çayluği komeşkafti, divisteri çayluği. Seri zaten kogolaftiǩo diyayneskani var iziren. Kaçakçuluği vibit̆it. Arda eskide çipitişi ǩuti sai vikumt̆it, sai. Ç̌irdamt̆it o ǩabuğepe muşi de, him goçvalu vibit̆it. Eski aşo mutxaşi kvate, gamavuçumt̆it aşo, yuvalaği doloxet̆u, gale kogamaxt̆ui, ep̌ç̌opamt̆it. Efendim, arda uçkeni muxai miyasi vibit̆it. Miyasi uçkeni. Him vibit̆it. Çok dudu şkimi i gale vort̆i. Başka muyape obirupe ort̆u, Tsingili? Tsingili ort̆u, Beştaş ort̆u, arti muxa, muxaşi xo gomoç̌ondu. Oxori moxori ep̌ç̌opamt̆it. Da poxo vibit̆it. Çisti vibit̆it, çisti. Hini vibit̆it. İ tuli vibit̆it. Tziǩvabi. Şkuni za, Husoni berepe zaten muti var uşkuman, yaşamaği var uşkuman Husoni berepe. Babaskani muya diyekumtu? Babaşkimi ilk zamani hastanes ort̆u. Jipite hemşire gonamtu. 1986'de. Jipi gonamtu. Epeydi çalışu. Başine bir hal geldi. Okapines dulyaşe. Uǩaçxeti papuşkimiko, nanaşkimişi, babamuşiko, ormanis komeçu. Ormanis o önce yağcılığı, arabaşi yayınemu yağcılığı, uka vincoxmamtu, çutuğepe cobğamtu, kamyonepes. Epeydi çalışu kosti, hikelen emekli işte, ormanişe. Ormani vinci cobğamtu, çay muxape cobğamtu, çutuğepe cuğamtu. Eski zamani Husoni za, ayde şene eşkulu gza, gza, hani, himora kotuko, miti vateşkvalo ko şkuinat. Emicepeskani muya diyekumtes? Emiceşkimi, eni morde rahmetli Nazım emiceşkimi, himuti fabrikaşi emekli iyu. Pazarbezi çalışamtu, çay fabrikas. Rahmetli diyu, şeker hastasından. Rahmetli diyu. İbrahim emiceşkimi, Deniz Ulaşi emekli iyu. Arti rahmetli Kemal emiceşkimi na ğuru, himuti muti var. Him kumculuği ikumtu. Otobus vonutu, İstanbulişe aşo çalışamtu. Hişo yani, galendo sigorta oxinapamtu. Hişo emekli iyu. Sabri emiceşkimiti, himuti Deniz Ulaşi ort̆u. Himuti hikelen emekli iyu. Muxas ort̆u yani, tersanes. Hilen emekli iyu işte. Babaşǩimi Dormanişe emeklii iyu. Muǩu cuma voret? Biç̌ola xuc biç̌i voret. Ju taneti bozomota. Eni mordişǩuni İstanboliz on, ayakkabıcılık ikums, duçaniz him ono. Himuşi a tzule na on hay on, inşaatis ono. İnşaatçılık ikums, duşvelams. Himuşi tzulu na on ma vore, mati fabrika viçalişam. Şǩimi tzulu na onti Pazarsi poyezi çalışay, malzemeci on. 10 senedir, 12 senedir hey on, içalişams. Eni tzulu na on biç̌epeşi beça on, muti va ikums. Gulun hişo, muti zamani geçuri. Daşǩimi, eni mordi abulaşǩimi, Ardeşeni komoci on. Eni tzulumuşiti Xunay komoci on. Ǩoçimuşi İstanbuli İETT metrobusi çalışams. Onniti hişopete hayatını sürdürüyorlar. Hişo koran işte. Mektebişi muyape kşun, mektebi coç̌i, ilkokuli, nak mektebişe idi? İlkokuli birinden beşine kadar çoyi voçodini ma. Ortaokul muç̌ert̆u? Ortaokuli vortsotu. Ortaokuli Laca vixapatit. Ortaokuli so piyezi miyezi vikondit himdos. Hani bayramepe mesela 23 Nisanis, 19 Mayıs so, ma boyne öğretmenişkimik muzik dersi emç̌opamtu. Hani halay malay vixonateti. Hinis katili idum, başka mutis katil meydum yani. Uǩaçxe, ortaokuli çodini. Ortaokuli. Şöyle muya, na yoni dola. Meva aşkvi, ortaokuli dovoçodini, askerişe vidi. 89'da askerişe vidi işte. 89'da askerişe vidi. 91'de tezkere kepçopi. 92'de fabrikaşa mafti. Oçileyaşǩimi mesela, muç̌e iyu dort̆u, ay mesela. Oçileyaşǩimi. Gomberi, gomberi mesela. Ma oçileyaşǩimi, ma yazepes bazı fabrikas viyet̆i ya. Kişi İstanbuli viyet̆i. Haşo bayramluği, ilk muxa va ort̆uşati İstanbulipes viyet̆i. Bayramluği tatilişe movulurt̆i. Şǩimi huna ep̌ç̌opi xordza, oxasureşǩimi şǩala a bina epxet̆it. Tudeni ǩatişǩimi xet̆u hem. Do ham nanaşǩimiz alimbu. Alimbu. İlagidam, bizi xapat̆is, hani, haşo dopat̆i, hişo dopat̆i. Ki, mati mitzves, haşo, haşo mitzves, a bozomota kon, mati bayramişe mofti dort̆u, tatilişa. Yegeneşǩimiti ma opşani bean, yegenepeşǩimiz. Topu mopu vibidit, da muxa vikomtit. Topu mopu vibidit do. İşte, mitzuci, xaftan ndğas ya tku, goxabarabara, bozomotaş ǩala ya. Tkuni tude ǩale xena xet̆u şeni. Tamam dedim, mati. Mati oxori bere topu vobiyam da, devukana, domikana topu. Yani mulu ha, ma va bziri zaten. Va bzadum yani. Ma aşo hani nana domoçili do muxa vikumte va bzadum yani. İşte, aneşǩimi mitzu hani kamaxte. Mitzu aneşǩimi komoxtesa tude yani mitzu do. Aya kamaxte ya mitzu. Amaxtes ama, şǩimi xordzak o, amaxtusis oxasureşǩimişi mutfaği pencereşe mamçums. Nam soy beğende, muonde, mamçadums. Çi, ma zaten hiç farkında değilim. Aneşǩimi mitzu çi, amaxtasis ya mitzu. Nanamuşiş elini öp ya mitzu. Xebek va xeli ya mitzu. Mati Allah'ın rahmeti olsun, doğurdam teşkim. Mati vutzvi çi, nana dedim. Nanaşǩimi va on çi xebe govaxela. Da muti va, muti va, muya govaxela dedim. Da, a kamaftat mapki, da muya ese dedim. Kamaftit. Hani ey xetes işte, sobaşe trafiz. Hoş geldiniz ma vutzvi, mendraşe. Mus hoş geldin, mus hoş, hala hoş geldin ma vutzvi. Çi daşǩimi teyon, yayneşǩimi, tzulu daşǩimi. Hani kamaxtes odaşe. Mati ama mionanen do, boxa parapanen. Çi neyse kamafti, kocelapxetit yatağis. Hamu nena var ikum, mati nena va vikum. Ola miç̌itxa çi, cuabi mekçaa da. Miç̌itxa çi, cuabi mekçaa. Çi, daşǩimi gotku çi, mo va ixapate ya mitzu da, muya vixapa ma vutzvi. Ba miǩitxa cuabi mepça ma vutzvi da, muya vixapaten. Nanamuşi işte bu sefer haşo haşo ya mitzu. Viǩitxate, eviǩitxate, ceviǩitxate, muç̌e, muya, miore. Xalaşǩimi dedim. Muya na niyet̆i na giğun ma miǩitxi, ma cuabi mekça doğumuşi ma vutzvi. Ha, midzva çikuma ibi, içki şumi. Hini ma miǩitxi, ma vutzi, mati var mekça. Başkaşi na gidzva seş, ma vutzi, ma gidzva dedim. Ma içkiti pşum, ma vutzi, kumariti vibi, ma vutzi. Başkaşi na doguva seş, ma vutzi. Eviǩitxat, ceviǩitxat, ya tamam xala, ma vutzi, sıkıntı yok, ma vutzi. Öyle mi? Öyle. Ey. Hani ma kefti tiji. Ma zaten i uko, va uko, hiç va psadum. Yani hiç va psadum ma. İ yaset, va tiyas, hiç. Neyse, git zaman, gel zaman, Goruşe keşkaxtes, nanaşkimi. Çoyişa, Xakuşa. Ki, ma to xoy vo xvala. Oxasureşkimi ki bek telefoni merems. Akşami 8, 9.30'de. 10'de. Dayı, muyu, ma vutzu ki, var iyu ya mitzu. Babaşkimi kabuli var u ya ki. Babaskani cani sağ olsun. Dedeşkimi kabuli var u ya. Dedeskani zutzi, ma vutzi, cani sağ olsun. Cemkoli, ma vutzi. Telefoni cemkoli. Yani ma moğordinu, şaka miyu. Ugaçxi neyse, tamam ya mitzves. Çarşamba ğaya ya mitzu, 97'de. Çarşamba ğaya ya mitzu, nişani mişani pate ya. İyi dedim. Ma zaten akop ziyan, miyon, muyan. Ha, ilk önce, hani mitzvesizo, ma cevulutu de do. Oxasureşkimişi dolapepe psadum, resimepe, namonde bozomota. Mitzveme yani, tamam mı? Ci, ma cevulu psadum. Miyon de, da, nayon, muyan. Akop psada, resimi muşi ma. Oxasureşkimi mitzu ci. Amure resimi muşi ya mitzu. Mani taktume de psadum. Miyon de. Ki, amure mitzu, akop psadi ci, resimi muxaste gambaxtu ci. Amu pşkomase, ma vutzi. Amu pşkomase, ma vutzi. Beni bitirecek dedim, ma vutzi. Kabul ver, ma vutzi. Am konna dedim. Neyse, şaka ptki da, espri bir de, şöbete. 97'de nişani pi. Çarşamba cuni, va gomoçondu nişani. 97'de çarşamba ğaya nişani pi, ju zana şukari duğuni pi. Hiç. Duğuni do pi. 20 sene du çile vore. Amu şkala. Ama çoti işo vulut. Dulya muç̌e iyen, muç̌e ulun o fabrika dulya? Fabrika dulya opşa vortzi. Huy zaten ǩoçi copanen, adam eksildi, emekli diye. Ma 12 sene gale vort̆i, Ali Mehmet vort̆i. Çimi işçiliği pi, kantarciliği pi, ekizberliği pi. Ugaçxi fabrikaçi kemçopey. Ambariz viçalişi 4 sene. Araba cevobğamti. Gamaxtase 2-3 ay istifi vikumti ambariz. Cevorsvamti, cevobğamti. Fabrikaçi amulun, soldumaşena amulun çayişe, gamulun çayişa, kuyu çayişa, iri tuli mu gombiçkun. 28 en eski işçi ma vorek. İri tuli, yani, çayişi kalite muşi, muçeşi çayi gamulun, muya na on, iyu, va iyu, iri tuli gombiçkun ma. Geçen sene ki ma viçalişamti fabrikay. Tsana işte artık supurceculuğu pa, emekliliği koyma xoli. Tezkereci ve muçe nobeti va oçopaman. Supurceculuğu pa artık. Ǩoçi keçopanda. Var keçopanda, xolo aynı devam. Ǩoçi var, tu mecburi çalışam. Çayi giğun, nakun çayi giğun? Çoyi çayi şku fazla va miğunan. Va vipari çayepe, a tzana arti cumaşkimik ikum, a tzana arti cumaşkimik, tzana tzana vikum yani. Çayi muxa va vikum. Ma Xakuzo, babaşkimi, şey, mtirişkimişi tarafi, çayi dovorgi. Ormanluğo do çayi dişkape cepxi, dovantxorapi çepce, çayi dovorgi. Hik işte çayişkimi imorden, artık nasibi maase, hik otzilu, va maasi, artık Allah suşkun. Yani hip tarafi. Tiri tarafi. Hikoni çayi p̌tzila, nasip olursa. Ǩişis muya ikum? Ǩişis İstanbulişe vulu. Ayakkabıcılığı vikum, imalati viçalişam. Tzo ǩişi va vidi. Ağabeyiçkimik şimdilik dulya var fazla ya mitzu do. Ma ya telefoni giya, gelirsin ya mitzu. Onu bekliyorum artık. Elade mitzu da gideceğim var ya. Aynen şu. Ndğalepes muya ikum, ndğa muç̌e goluǩoçu? Ndğale izo ar tane hayde golvaşi de mitzu vulu. Var ya meydanepes viret. Şkuni meydan oni, furuni oxi, hey, dopxes, muhabbeti vikum. Bazi kahve şama vurt, oyne vibit, çayne, eğleniyoruz. Hişo zaman geçiyor işte. Akşam 7, yani akşam 7, 6.30'da xoci mobulu. Cuma ndğalepes bulu cameş. Vorsi. Muya re? Hobi giğuni oç̌andinu, otrağobi mtsoşe? Hobi sazi voç̌andinamti. Sazi bayağı voç̌andinamti ama yaklaşık 8-9 senedir xeber var miğu sazis. Çemençe geçani? Çemençe yok. Sazi tulumi vorsi xoroni cepçam. O. Tulumi vorsi xoroni cepçam. Çoyi duğunepes o. Ma va mzire gez, nay vore mesela çarşi. Noğay vore. Culut̆es, emç̌opamt̆es, eşkemiyonamt̆es xoronici çayete. Şkimi suzi var ixonamt̆es. Hani oxorişe va vidiǩo, mesela davetsuzi va vor veya xaci va maen. Mesela skani duğunci vati meftam, xaci va maen. Arti cuma muşi mulut̆u. Haydi ami, şkimi xati va miğun ya mitzu. Haydi ami. Sez öyle opşa mextes hişo na emç̌opes oxorişe. Elapti işte, a jur xoroni kocevuçi. Ma mzires zati berepe xadzarez. İxonamt̆es çendebek do ma mzires naşkves. Xoronici komoxtu deyi. Do bu ara uz va vixoronam. Rahmetli emiceşkimi ğuruşu kale. Opşa malimbetu. Himuşu kale va vixoronam da. Xoronepe pek şeyim yok. Ama şeyine göre yani, yerine göre. Huy artık ileride durgunepes muya gösterecek belli var hani. Edo, son olarak muya mitzon? Aynı haşo, İsmailişkimi. Aynı haşo devam edey. Çimi govulut, çimi çoyi eşkevulut, çimi cevulut. Ma yazi normalde çoyi viyeti, noğay va cevulut. Xaci maetu. Golvaşe vulut, arkadaşepe oxorişi doxunişa vulut. Ǩat̆a akşami başka komşiluşe vulut, dopxetut, çay may epşumtit, ǩoçepe şkala. Yani ǩoçepe beni çok severler. Girgir şamata bdzitsamtit, eğleniyorduk. İri gale miyonamt̆es, gomiyonamt̆es. Hişo uci, çoği arkadaşepeşkuni doğuru. İri İstanbulişe mendaxtes, çoyi miti va doskudu. Va doskudu, mecburi muare, çoyi mevaşkvit. 6-7 senedir do çarşi pxemat işte. Mevaşkvit çoyi moyi. Yazi çaydan çaya keşke vulut, çay doptiram, cevulut işte. Hiku.